Балыҡ ҡасмаҫ әле. Ә һинең ҡурсағың ҡасамы? Ҡасмай, илай бит. Йәмил ағай, сәңгелдәккә һалһаң, бәлки тынысланыр. Йәмил ағай! Хәҙер мин һиңә алтын балыҡ тотоп бирәм. Сәңгелдәк һорарһың, йәме? Их, алтын балыҡ булһа, нәмәкәй һорарға белер инем. Тормаҫ инем һиңә еңелеп. Алтын балыҡ ҡайҙа йәшәй ул? Һыуҙа инде, шуны ла белмәйһең әле. Әйттең һүҙ, күлдәме, йылғаламы? Күлдә инде. Ә нисә йылғала түгел? Йәй буйы балыҡ тоттом. Бер алтын балыҡ та эләкмәне. Бына оҡшаған бит, һуға. Һиңә нәмә кәрәк әле? Сәңгелдәк бит әле. Сәңгелдәгем юҡ шул, Сулпан. Илап бөтәм, яратып бөттөм. Бәлки һиңә иламаған бәпес кәрәктер, ә? Минең ашынған буламы һин? Йәмил ағай. Һаумыһығыҙ, дуҫтарым. Сәләм, Йәмил һәм Сулпан. Оһо, әллә балыҡ ҡармаҡлайһығыҙ инде? Лилә апай, ә һин алтын балыҡ күргәнең бармы? Бар. Ҡайҙа? Ҡайҙа? Аквариумда. Ну, баш инде, Лилә апай. Аквариумдағы балыҡ тағы миңә сәңгелдәк тоттороп ҡуймаһын. Алтын балыҡ, сәңгелдәк. Бер нимә лә аңламайым. Бына, ошо теңкәгә тейҙе бит, сәңгелдәк һорап. Йәмил ағай миңә алтын балыҡ тотоп бирәм тине, шунан сәңгелдәк һорарһың тине. Ә һин студияла ултырып ҡына алтын балыҡ ҡаптырмаҡсы инең инде. Шаярттым инде мин, Лилә апай. Дөрөҫөн генә әйткәндә, мин алтын балыҡҡа бөтөнләй ышанмайым. Ышанмайһың, ә үҙең миңә сәңгелдәк һорайым тинең. Йә, ярай, юҡҡа үпкәләшмәгеҙ, йәме? Сулпан әйтмешләй, аквариумдағыһына ышанып булмаҫ, башҡа ерҙән эҙләп ҡарайыҡ. Лилә апай, ә һин алтын балыҡтың барлығына ышанаһыңмы әллә? Ышанам. Әйҙәгеҙ, мин һеҙҙе бер урынға алып барам. Бәлки унда барҙыр алтын балыҡ. Мине алып бармайһығыҙмы? Барабыҙ, барабыҙ әлбиттә. Әйҙә әле. Ярай, ярай, ҡыуып етерһең. Ниндәй генә балыҡтар юҡ бында. Ана, ҡарағыҙ әле, йыртҡыс пираньялар. Был балыҡтар үҙҙәре бәләкәс кенә булһалар ҙа, бик ҡурҡыныстар. Осло тештәре тире аҫтында ғына урынлашҡан. Шуға тешләшергә генә торалар. Улар ғәҙәттә көтөүҙәре менән һөжүм итәләр икән. Амазонка йылғаһының ҡушылдырыҡтарында күпләп йәшәйҙәр. Ҡарағыҙ әле, ҡыҙыҡ ҡына гөбөргәйел. Был ғәҙәти гөбөргәйелдең бер төрө. Буйы 28 сантиметрға тиклем етә. Америка Ҡушма Штаттарынан килгән. Крокодилды күрҙегеҙме? Был крокодилдың балаһы ғына әле. Уға әле ни бары 4 кенә ай. Ҙур үҫкәс, уның буйы 2 метр самаһы буласаҡ. Крокодилдар күберәге тоноҡ һыулы йылға-күлдәрҙе үҙ итә. Ҡыҙыл ҡойроҡло йәйен Амазонка йылғаһында йәшәй. Уның буйы метр ярымға саҡлы етә. Ваҡ балыҡтар менән туҡлана. Йәйендең ите бик файҙалы һәм туҡлыҡлы. Һоро паку тигән балыҡтар. Улар йыртҡыс пираньиҙарҙың яҡын ғына туғандары булып сыға. Хатта 1 метрлыҡтары ла осрай икән. Йыртҡыс балыҡтар көтөүҙәре менән һөжүм итергә яраталар. Шуға уларҙан алыҫыраҡ тороуың хәйерле. Ха-ха! 1000 йыл буйы ошо бәхетле көндө көттөм. 1000 йыл буйы бынау көршәктә ултырҙым бит. Был көршәктең хужаһы, тфу, исемен дә оноттом инде. Кил әле бында, бәләкәй ҡотҡарыусым минең. Мин уны үҙем менән алам. Ҡайҙа алып китәң? Мин бик ҡартмын инде. Миңә уҡыусы кәрәк. Бармайым мин һинең менән торғайҙа ла. Ах, һин бур! Ҡарт сихырсы. Их, һин надан малай. Мин бит һине дауыл ебәрергә, караптар батырырға өйрәтәм. Унда бит кешеләр. Һуң, был байлыҡтар һинеке була бит. Юҡ. Һин бай, бәхетле буласаҡһың. 2000 йыл йәшәйәсәкһең. 2000 Һин ризаһыңмы минең уҡыусым булырға? Беренсе дәрес. Я, әйт әле, Айп бен Гим. Һәм кемгә теләйһең, шуға әүерелерһең. Айп бен Гим. Ҡасаһыңмы? Ҡас, ҡас. Әле кире кешегә әүерелерһең. Айп бен. Я, я. Тырышма, килеп сыҡмаҫ. Һин бит икенсе тылсымлы һүҙҙе белмәйһең. Ә үҙең иҫләйһеңме һуң? Эй, быға тиклем 1000 йыл буйына үҙең дә онотоп бөткәнһеңдер инде. Ирек, кью, щорс. О, ҡурҡытты. Иҫләйем. Онотмағанмын икән. Ерек ҡуйыу черт. Үҙең белдеңме? Ҡалай аҡыллы. Ниндәй һәләтле малай был. Ярай. Мин ризамын бай булырға. Мин ризамын бәхетле булырға. Булырмын һинең уҡыусың. Тик бына бер нәмәне генә аңламайым. Нисек инде һин шундай ҙур, йыуан, ошо бәләкәс кенә көршәккә һыйҙың? Һин миңә ышанмайһыңмы? Ғәфү ит, уҡытыусым, ләкин Ышанмаһаң, ҡара. Яҡшы булды. пера. Буйы ни бары 2-2,5 сантиметр ғына. Улар ләм төрлө диңгеҙ бөжәктәре менән туҡланалар. Йәтеш кенәләр, ивет. Елкәнле зебрасома Ҡыҙыл диңгеҙҙә йәшәй икән. Ләм менән туҡлана. Ҡарағыҙ әле, ҡанаттары ысынлап та елкәнгә оҡшап тора шул. Былары бәпестәре генә, ә диңгеҙҙә ҙурҙары ла осрай икән. Мурена. Йыланға оҡшаған эйеме? Йыланға туғанлығы барҙырмы, әйтә алмайым, әммә ул йылан кеүек ағыулы. Дошмандары яҡын килһә, ағыуын сәсергә лә күп һорамай икән. Буйы хатта 3 метрға саҡлы етә. Ана, хатта йыртҡыс акула ла бар бында. Улар Ҡыҙыл диңгеҙҙә йәшәйҙәр. Буйҙары 1,5 метрға саҡлы етә. Йә, оҡшанымы? Оҡшаны. Диңгеҙҙә ниндәй генә балыҡтар юҡ икән. Алтын балыҡтан башҡа. Солтан туғаным, алтын балыҡтың үҙен күрмәһәк тә, ул һинең теләгеңде үтәгән. Ана, ҡара әле. Бына шулай, дуҫтар. Ныҡ итеп теләһәгеҙ, хыялдар тормошҡа аша ул. Алтын балыҡтан да башҡа. Эйе. Шауламағыҙ, йоҡлай. Ярай, беҙгә лә йоҡларға ваҡыт. Хушлашайыҡмы? Тыныс йоҡо, дуҫтар. Һау булығыҙ. Матур-матур төштәр күрегеҙ. Бишек, сикер донъяға.